Tia el third day er a second regular session er a House of Delegate, 11 el Olbiil er a Kelulau a mla mo okedong el mo er a order. Kulengit er a bek el chad el bo de telechekl e chad me a kedeb el nglunguchel a uchei er a domuchel er a order of business er a tutau. Clerk, ka mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Ngar tiang. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid a ngar er ngii a quorum e kede bek el chad a ngar tiang, except a Delegate Ngeaur, ng dirk melemolem el kmal mekngit a eanged me ng kaut a dirk melemolem me ng diak el sebechel el mei, me ng excuse er chelecha el tutau. Di kmereng a suliu e floor er kau me a Vice me a Singei me a Delegate er a Irrai me a rebek el chad el mei. A kede medengei el uasei ng ngar er ngii a warning el tang tia el storm a mo typhoon. Me ng kede tekib el orechedii a urered e bo lsebeched el return el mo er a, oi, de mo dmokl er kid el kirel a tia kid el storm el merael mei. Oi. Me kumes a calendar e ng kora kmal mui e floor leader, me ng mnguu a ulaol e mo mekrael a urered er a tutau. Oi, Speaker, me a ungil tutau el eko er kau me a Vice Speaker me a kot el klou el chad er kid a Delegate Ngiwal Arurang me a Madam Kanai, me a rebek el chad el rokui, Speaker, ungil tutau me a rebek el chad el rokui. E ua ikel molekoi kede mo mes er a calendar er kid me kede di melemalt el mo er sel item 8. E ng ngar er ngii sel communication el mla er a Senate el mer kid, el number 40, number er ngii el di babilngel el ouchais er kid e Speaker el uasei te mla adopt er sel House Joint Resolution number 11-5-1S. E sel resolution el authorize er a President er a beluu er a Belau me ng mo meleng er a 10 million er a ADB el kirel a urerel a PPUC. E kid a mo er sel item 9, me ak mo kot el make a motion me kede adopt er a Standing Committee Report number 11-10, e tiang a kirel sel House Bill number 11-21-1S. Sei kid a motion e mla seconded el kirel a ngiul a bill House Bill number 11-21-1S, kirel a corporate registry. E mla seconded me a uchei er a debo er a discussion e bo de kora a delegate er a Melekeok, ngii a chairman er a committee el oungerachel er tia el bill me de beskid a brief report er tia el bill. Delegate er a Melekeok. Sulang Speaker, ungil tutau el mo er kau me a Vice Speaker, me a Floor Leader, me a klou el chad er kid a Delegate Arurang er a Ngiwal, me a ta el chad el ngar tiang a Madam Kanai, chimo el redil el teloi er kid. Speaker, committee er kau, Speaker, tia el bill a bla mintroduce er ngii kau me a rokui el delegates er se er a March 21, 2021, e merekong e mla ngar er sei kid el kot el omenguiuel er sel sils. Tia el bill e Speaker a kmal klou el bill. E di mo a moktek er sel bill e Speaker a di mo el ua bo lomekbeches e update er sel corporation law er a beluu er a Belau. A committee er kau e Speaker a mlo metik er ngii el uase tia el uchul er a Title 12 er a Palau National Code, PNC. A ngar er ngii a ikel di 14 el provision a ngar er a chelsel, e date back to TT time. Belkul a se ng ua el kora kmal mla mo mechut. Oi, me ng mla take it sel time e Speaker el kired el kuk omekbeches er tia el llechul. E Speaker, a committee er kau a dirrek el mlo metik er ngii el uase ng mla er ngii a sel working group el er aika el merekong el Olbiil er a Kelulau. Tia el merekong el government, e Speaker, e mla er ngii a working group el mlukdubech el dirrek el meruul er tia kid el osisiu el tekoi el ua lullasem el omekbeches er tia kid el bill, e aike el chad el mlo dmak e meruul er tia kid el ureor a ngar er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a rechad er a Asian Development Bank, me a AG's office. Sel urerir e Speaker a tia kid el me a recommendation er sei kid el group, working group, a ua el dirrek el ngosisiu el moktek a temellasem el modernize er ngii, omekbeches er ngii. Me ng mo sebechel el mo kuk mo meet aike el kuk beches el teletael er a oktebechel a siobai, a corporation er a beluu er a Belau el mo accommodate aika el non-profit me aike el profit corporations me a organizations er a beluu er a Belau. A committee, Speaker, a kmal mlo omes aika el ureor, omes er tia el bill e merekong me aike el proposed el update me a changes el uldasu el mo soiseb el mo omekbeches er a bill e kmal support. E oumera el uase tia a kmal klou a ultutelel el llach el kirel a beluu er a Belau er aika el kuk mera el mei el telecherol, el chelecha el taem e merekong e Speaker e de mekbechesur, e ng kuk mo sebechel tirka el ngeleked el mera el mei er a future el mo kuk moltuil er ngii e merekong e ousbech er ngii el ua el guideline er a tia kid el llechul el mo er a future. Tia kid el bill e Speaker a ua el bo el provide er sei kid el ua el kora ngeso e mo ngetmokl er sel legal framework, sei kid el dodai er a bek el corporation er a beluu er a domestic me a foreign corporation, me ng mo sebechel el mo er ngii a transparency er a chelsel, e mo sebechel el mo er ngii a ungil practice, me ng mo sebechel el mo diak lemedakt a rechad e Speaker el me invest er a Belau, e mo protected a tia kid el beluad er aika kid el bek el tekoi el mo dubech el okiu tia kid el Registrar of Corporation. Tia el beches el llechul. Ak di soak el di mo kora emphasize aike el subject areas el tia el bill a kora melasem el mo mekbeches e update. Sel dung update e ng ua bo el sebechel el mo er ngii aike el dul uaseng online registry me a sei kid e tia el new technology mediums a mo sebeched el mo incorporated el mo er tia el llechud, me ng mo sebechel el mo allow aike kid el tekoi er a registry el mo mereched e meklekilt el diak el ua chelecha el taem, el ua dultuil er tia kid el existing legislation a telkib el meoud el process. Me aike kid a, sei kid el beches el, aike kid el subject areas, sel loketbechel a beches el corporation, me sei kid el, aike el changes el mo duubech er sel klengar er a corporations. E belkul a uasei a lsekum ng mo er ngii a amendment me a mergers me aike el kuk appraisal rights e ng sel mekedmokl er a mereched el taem, le ng kede ousbech er a technology er a taem, a ter situation. Sel ongedei sel kuk, sel management within the corporation el mo omes a record, me aike el allocation er a assets me a shares. Chelecha el taem e kede medengei el uaseng aika el beches el type er a business er a markets. Kede kid a te olab a ududed el melechar a markets er a outside, money markets. So, sel concept er a omekbeches er tiang a uasei me ng mo beot el mo sebechel a Belau el ua el dirrek el mo er ngii er a chelsel Belau aike kid el tekoi er a corporation, ng mo sebechel a outside corporation el me invest and then it easy el manage er a, sel longeua er aike el subject areas, sel kuk end er a klengar er a corporation. Sei kid a ua el bill a dirrek el ua el bo lomes er sei kid e sumecheklii el mo beot sel kuk bo el a kombalii bo el merek sel dissolution er a corporation. Mo sebechel el mo beot a longedmokl aike el kuk mo assets, me kora bo el disperse, me a lechub el kuk longedmokl er sel after bo el merek a corporation. Sel ta er a kmal klou el tekoi el ngar er a chelsel tiang e Speaker, sei kid el under a section 121 er a title 12, e te ng tia el registrar er a corporation er kid a ngar er a eungel a Attorney General's Office. Appointed by the President. Ng di a understanding er a committee, Speaker, a uasei sel kuk ua el kora recommendation er a executive branch at that time a soal el mo meleakl er ngii er a mo diak el ngar er a eungel a AG's office. E moktek a uasei me ng mo sebechel el telkib el relieve er a Attorney General's Office, me ng mo sebechel el kuk mekedmokl aike el kuk urerel er a tekoi er a government, e tia el registrar office a mo focus er aika el corporations me a domestic corporation me a foreign corporation el sorir el me incorporate er a chelsel Belau. E mo telkib el mo mereched a process er a sei kid el tekoi er a omekdubech er tia el incorporation. Chelecha el taem e me sel do apply, do mekdubech a corporation e kede mo mederuul er a AG's office, e it's a long process. And it's done offline, e belkul a uaseng manually, e a rechad a mengedmokl er ngii el manually, instead er a apply it through online, or when, sei kid el kuk beches el process el chelecha el taem el sebeched el di apply online, e mo register through a modern medium technology. O, sei kid a ta er a loumera er ngii a committee, Speaker, el uaseng sebeched el bo el siseb er a chelsel tia el bill, e ng mo kbechesur e rullii sei kid el urerel a tekoi er a registration er a corporation, e mo friendly tia el beluu er a Belau, mo sebechel accommodate aika el off island corporation el me ng mo beot er ngii a register er a Belau, or e ng mo base er a Belau, me ko e operate a business el ta er a kuk mo uchul a revenue el me soiseb er a chelsel a beluad er chelecha el taem. Speaker, a bill a dirrek el ngar er ngii aike kid el kuk telengtengil aike el non-profit organizations el dirrek el mo sebechel el mo establish el okiu a kuk ngodech el klechelid me a lechub e ng mutual benefits, a lechub e ng public benefits. Ng dirrek el mo sebechel el mo beot er aike kid el kuk non-profit organization el me soiseb er a Belau. E sei kid a dirrek el mo sebechel el kuk mo entice a economy er kid, e Speaker. E Speaker, sel bill a dirrek el ngar er ngii a mo beches el chapter el mo promote, me ng melutk el kirel aike el kuk foreign corporations, el profit me a non-profit, me ng mo sebechel el okiu sei kid el chapter e merekong mo er ngii aike kid el guidelines, me ng mo sebechel aike kid el foreign corporations me a el profit or non-profit el mo beot er tir a me soiseb e establish er a chelsel Belau, el dirrek el mo uchul a ungil, ta er a ungil bedengel a economy er kid. El okiu sei kid ia. Ngar er ngii sei kid el, Speaker, kede a committee me a loumerang el uaseng tia el bill a telkib el kemanget, e kid a ngar er tia el ongeru el omenguiuel. Me ng dirrek el nguu tia el techall e uriul a sulir a rokui el chad er a committee, a members, e Speaker, me kau, me tirka el staff er kid, me a legal team er kid. El dirrek el mle mereng a urerir el mlo sebechir el kudmeklii tia kid el Speaker a mla ouchais el uaseng beches a legal counsel er kid, me tirka el legal staff, me te beches e ketengel el me meruul er tia kid e merekong e mo obengelii tia el kmal klou el bill, e kmal kemanget, e merekong e mlo sebechir el kudmeklii er tia kid el chelsel tia el taem el kid tia el chelebangel er ngii er chelechang, me ak kmal di nguu tia el techall e Speaker e kmal di mereng a sulir a rebek el members. Tia kid el report er ngak a mederir a rebek el chad, e ngak a ikel tilung a ua el kora di brief el summary er a ikel kora key point er a bill, e merekong e kede medengei el uase sel after a second reading, e merekong e a committee mo lmuut el oureor el mo finalize a ikel rokui el amendments me a ikel kora recommendations, e de ngar er a lotu e de kedmeklii el kirel sel mo third and final reading er a bill. Ak nguu tia el techall e kmal di mereng a sulir a rebek el members me a rebek el chad, rebek el delegates el mle chair er a ikel meeting. A di kuuchais el uaseng ng mla mo kmeed el edei el taem, ng mla mo betok er edei el taem el ki bo meet el committee, e sel ki meet e ng dirrek el ngar er ngii a kuk di bebil er a delegates el mei, el me join e le ng kede oureor el uaisei. Kede kmal soad el kuk ngosuir a tang me a ta el committee, el bek el committee el mengedmokl er a ureor el rullii me ng mo tekoi, tia el tekoi el chelebangel er ngii. Ak di nguu tia el techall e Speaker e kmal di mereng a sulir a rokui el chad, me aike el rokui el inputs el delilechang. E kulengit el uase dolemolem el, a dongu er a second reading e merekong e bo dolemolem el finalize er ngii el mo kirel ongedei el omenguiuel. Sel third and final reading. O Speaker, ak kmal di nguu el mo se, kmal mereng a saul e Speaker, kemam sulang. Sulang e Chairman. me a ungil committee report e kmal kemanget me ng domes a rules er kid e a kmal kot e ng te mo members er a committee er a kau me a ungil orderly e ng kirel kemanget a discussion e ng tiang a kemanget el blil me kemiu el members a mo mesaod er ngii me ak mo ula ungil mesa a vice chairman er kau er a committee er kau e Delegate Tamelekeuang. Sulang er a techall e Speaker, e kmal ungil tutau el mei er a Vice Speaker, Floor Leader, me a rebek el delegate. Speaker, ak mo ua tengakl el nguu msa chairman er a committee er kau er a, chairman er kemam er a committee er kau er a Banking, Insurance, Financial Matters and Housing, e Speaker, el Delegate Tellei er a mui el omesubel me a presentation er ngii tia el kmal kemanget el bill, e tia a history er kid e tia a kot el kemanget el bill so far el mla mei er a uloled e Speaker, el ng 128 pages. E a committee report er ngii a 40 pages. Ak bo kotengii, Speaker, le ng kmal loblak a rengul mesuub er ngii me ng di mle briefly ng meskid sel losenged el kirel a uase tia el uldasu el mo llach, ngera belkul e ngera kora, ngera importance er ngii el mei er a beluu er a Belau me a especially sel kede upgrade er tia el existing el llach er a Title 21, Title 12. Speaker, a omes er a teletelel a preparation er tia el uldasu el mo llach er a process er kid, me a kot e kede ngar er a second reading me kede mla er a committee report. A ongtil a committee, Speaker, a se tiang a omomes er ngii e kom kmal mo confused le ng diak, omenguiu a ildisel a 128 pages er a chelsel tia el bill me a 40 pages el committee report e Speaker. E ongtil a committee a se, omtechei er a chairman e Speaker a se kame, e ki mo, e bo skemam a techall me ki mo osisecheklii tia el bill el kmal mo er a sel probable soam el uase el mo sebechel a rebek el chad el mo understand er ngii. Me a kmal belkul, me aike el rokui el kora purpose el affiliated el mo er a uase reason why kede melai er ngii er chelecha el taem. Ongtil a committee, Speaker, e ki mla cheldecheduch el committee me a chairman er a committee er kau e ongit a se omomes er sel committee report, sei a contain aika el amendments, aike el proposed amendments so far. E diak el ngar er a chelsel a bill, le ng kora uaisei el kuk kora process er a urered e Speaker. Me aki olengit el uase me beskemam sei kid el techall er a osisecheklel tia el bill, me le bo el part er sel meeting er kid er a lak el uid e kede dilu el uase ng Monday, e bo de meet e de merekong e de merge aike el rokui el mo er a process er a, me a se er a urered er ngii el kirel a third reading. Me sel de mei er a third reading e di discuss er ngii a rebek el chad el kora mla mo familiar er tia el uldasu el mo llach el doruul. A di soak el mo dulii e Speaker a se kid a ngar er ngii a exist el corporate registration law er kid er chelecha el taem, ua ikel bla report a chairman. A process a kmal kemanget. Le ng obis er a Attorney General a obang, a ngar er ngii sei a take care er ngii er chelechang, me a rokui el rules and regulations a mla mekedmokl. Di tia kid el process el ngar er ngii er chelechang a kmal kora stringent, ng kmal meringel a de follow er ngii. Ng di mo lmuut er a non-profit corporation me a lsekum ng diak el example, a lsekum ng diak el upgrade er sel report er ngii er a annual report, e te di stop er ngii me ng mo diak el non-profit, e ng ngar er ngii a fine er ngii. Ng ua el kora diak el friendly el ua ikal bebil er a llechud e Speaker. E ok mo omes er tia el llach, e tia kmal mainly ng di meruul, tia el uldasu el mo llach ng di meruul, ng di amend er sel chapter 1 er a sei kid el Title 12. Kmal di ngar sei kid el part. Me a committee a oureng el uasei el bo er ngii a ungil taem e instead er a ngar tia el mesaod er tia el report, e te kora familiarize a everybody, e me Speaker, me beskemam a techall me de lmuut el mo meet el di kid el delegate er a sei kid el meeting er kid e de rellii el mo cherrungel. E dotobedii el doruul a ua, committee a oumera el uase dolemolem el meruul er ngii er chelecha el taem e kede di ngar er a session el kmal mo meketeket el kmal kemanget el bill. Speaker, me sei kid a ongtil a committee e olengit a rebek el chad me bo el understand el uase ng ua ngera el chelebangel el kirel tiang, Speaker. Ikei kid e kom sulang er tia el. Sulang a ulaol a dirk open for discussion. Tirke el members. Delegate er a Ngatpang. Speaker, ungil tutau el mer kau e kmal mesaul er a techall, ungil tutau el mo er a rebek el chad. Speaker, ak dirrek el di mo oisois a tekoi el bla ledu tengakl el Chairman Ongidobel er a beluu er a Ngeremlengui, Vice Chairman er a committee er a banking. Chairman me a Speaker, ng soak el di me deturn a di mo er a for reference. E a committee report a kmal mle ungil meruul e Speaker. In fact, a rebek el chad el uaisei el lolekoi er ngii a chairman el uase ng committee a ulureor, ng di ng mle open a chesmerel a committee el mo er a rechad el me soiseb e oker a ker e make a comment e merael. Le uldasu a kmo ng soad el kudmeklii tia el ureor el mo er sel kot el klungiolel, kot el ungil klungiolel. Speaker, me ng mereng a sulel a chairman e sei kid el page 8, sel debo er sel last el paragraph er a committee report er a uchei er a bo losaod a amendments. A le di chiuii tia el tekoi er a Merikel e ng kmal somesemii tia el ureor el kid a mla kudmeklii. Kmo el uase, a committee report a kmo el uase, a House Bill number 11-21-1S is a pillar. Pillar e Speaker e kau el chad er a construction a medengei el uase kid a meleketek er a tekoi. E a tekoi a domuchel er a foundation, e oba el mer bab, e lak de mla kede ngar er a foundation, e mer a tang, el mer a ulaol, el mer bab. Speaker, me kmo el uase, tia el House Bill number 11-21-1S is a pillar of the reforms that the executive branch has undertaken for the Republic. Ng tengal aike el omekbeches el uldasu el kirel a llach el kabelment er kid a mla mechelii el kirel a beluu er a Belau. Ng melemolem a report el kmo el uase it will facilitate business ventures, attract foreign investments, el ua ikel lulekoi chairman er a kombalii el ngar er a ikrel Belau, and enable transparent and effective corporate governance in Palau. Me sel dolatk er ngii el mo olechau a kombalii er a ikrel Belau el mei, sei a ua longeru el telengtengil tiang. A kot, e kede smisichii a blid. Kede kudmeklii a blid, me sel de invite er a rechad el mei, e a blak el dmokl, e a rechad a mei, e sebeched el kasoes. A kumes er ngii e Speaker el uaisei a report a kmal meketeklii el kmo ng pillar. Ngike el tengal a uldasu el kid a meruul er ngii. At the same time, e tiang a kudmeklii me ng mo mechelins, ng mo transparent, e mo bedochel, mo effective el kirel a tekoi er a corporate governance. Aike el llechul a tekoi er a corporation, tia kid el bakes el bla dekedmeklii er chelecha el sils a uchelel sei kid el bakes e Speaker. Me ng ak nguu tia el techall e kmal oumerang el kmo el uase ng kired el dulii ochotii le committee a millatk er ngii, e mla ochotii, e kid tia el chelebangel er tia el 101 el pages el report, me a committee report, me a llach, e Speaker, me ng diak el kekerei el tekoi, ng klou el tekoi, ng di kumerang el kmo sei kid el rokui, me a committee er kau, me a leadership er kau, Speaker, is on the right path el kirel a effective corporate governance in Palau. Corporate governance er a chelsel a beluu er a Belau, Speaker. Me ak di mereng a sulem er a techall el di mo kmo ikei, le kumerang el kmo sei kid el cheldecheduch a kmal mo ungil somesemii tia el delmik el ngii a ngar er ngii a ulderokled el ngar er a chelsel, Speaker. Kmal mesaul er a techall. Sulai, Delegate er a Ngatpang, dirrek el member er tia el committee, ka bo ke Delegate er a Beliliou. Kmal mesaul a techall, Speaker, e kmal ungil tutau el eko er kau me a rebek el chad. Speaker, kmal mesaul el mle introduce er tia el bill, e tia kid a kekerei a dongii er ngii. Speaker, tia el bill a di dongii el bek el chad, kmo se sel mekedmokl e E a siobai a chelsel Belau a mo selbechakl, me aike el siobai el loruul a teletelel a chelsel Belau, me aike el kuk siobai el ngar er a outside el sorir el mei el mo meruul a siobai er tir a mo selbechakl. Me ng kmal mesaul er tia el kmal ungil bill e Delegate Melekeok. E tiang a kmal soad el di mo ouchais el dirrek el kmo sei a chelsel tia el bill e ng dirrek el mo address aike el foreign corporation me aika el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Kede kmal di mo mekbeches aikei me sel bo lsiseb e ng selbechakl e meruul aike el urerir e kldmokl. E dirrek el di bo kdechelii e chairman er a Melekeok, sel working group a dirrek el mulebes el loia a Financial Institution Investigation Unit, FIU. Me ng okiu sei kid e kede olengit a support er a rebek el chad el rokui. E tiang e chairman er a Ngatpang a dirrek el sel tekoi er aika kid el arbitration a kirel mengai tiang e mengai sei. Me ng sei kid e ngii a kmal mo bekerurt a siobai el ngar er a chelsel Belau el meruul a siobai, me aike el siobai el ngar er a outside el mei el sorir el meruul a siobai. Me ak di ngii sei kid e olengit me de dak el kaingeseu el kmo kudmeklii tia el bill el kmal mo ungil, me sel letobed el bo lungil er a beluu er a Belau. Mesaul e Speaker. Mesulang e Delegate er a Beliliou. A ulaol a dirk open e tirke el members, Delegate Ngaiang, me kau a floor leader kemiu, ng diak ko member, ikang. Speaker, ng uaisei ng ngar er ngii sel lulekoi er ngii a Vice Chairman er a committee. E sei kid a bai kim kora oltirakl er ngii el direction el uasei bo lsebechel a, e de nguu tia er a second reading. E merekong e sei kid el Monday el mo lekoi er ngii el meeting er a bo el ta el sils el designated el kirel tia kid el bill e ng ua ikel lolekoi a otobed me a ongidobel el uasei ng kmal okrokl. E kora somam el mesoad el rokui el mo dmak e mesang, me ng kid a mo kot e ng ngar er ngii a understanding er kid, e merekong e me ng mo sebeched el mesaod er ngii el mo er a rechedad, me sei kid a kora direction el ki mo oltirakl er ngii me a uchul aki kora lmuk a kora sel de nguu er a second reading, e sei kid el Monday e bo do. Me sel bo dolai er ngii a third reading, e ng ngar er ngii a ikakid el kede mla mo understand a ikel technicalities, e mla mo understand el uasei ngera el policies a beches el soad el oltuu er a chelsel, e a third reading e kede mo sel mo di cherrengelel a klalo er a third reading. Okay. Ng kmal mesaul e floor leader, ng mla sebechemiu el suggestion, sel doreched a meklou el ureor el ua tiang, e kede telkib er ngii, mo er a first reading, e mo er a second me kede lmuut el omes er ngii, e sel lebo er a third e ngii a finalize, e aikei a final amendments e sel lorael e ng mla mo oreor, mla mo ungil el merael. Ka lmuut el nguu a ulaol, Chairman. Mesaul a floor leader, me a vice er a committee. Oi, me sei kid el direction e floor leader a bo doiak ngii e Speaker, ng di soak el mo edei el uasei a tirka el LC er kid, ngike el LC a beches, me ngike tirke el assistant, el teru el beches el assistant. Tirka ngeasek e bius a mederir. Ng betok a changes er a chelsel a bill. Le ng te bius a mederir me te mes a ikel rokui el details me a grammar me ng medengei kom understand a ikei. Me di bo er ngii a understanding er a bek el chad el uasei ng kemanget el klou el klalo. E tir a bius a mederir me ng betok a ikei kid el mekekerei el change el lilecha er a chelsel, mo er a chelsel, me ng di soak el di ouchais a sei kid e te dirrek el kmal meduch el oureor. Me kede chemat er tir e Speaker sel urerir. Te ngeasek e mellomes a rengrir me kid a ngeltengat el House a mle, ng diak, ng Speaker a bius a medal el mle hire tirke el meduch el mei el ngeseu er a House, mesulang Speaker. Sulang, Delegate er a Ngcheangel, ko er a uldesuir a imam e ng ulaol. Oi, Speaker, ng mla meduch betok el tekoi el kirel a rengelel a urerel tia el uldasu el mo llach. Di krekrel a babilnged e kede omes e mo kongei el uaseng uaisei. Speaker, ngak a di soak el mo build a confidence er a ulaol el part er a committee e admit el uaseng mla ngesonges a urerek el kirel tiang. Di ikel kuk urerek el mlo soiseb er ngii me a osengek er a ikel documents el mla mei er medad so far a meskak a confidence el uase kede ngar er a right track er sel moktek er tia el bill. Me alta ng ngar er ngii a kuk ngodech el dulemdasu er ngii, ng moktek, e diak el address er tia el bill, ng di tia el bill el ngar er a medad el uaisei e crekrel me tia el committee report a kumdasu e consideration er a bla dosaod er ngii el beches el chad er a llach er kid me a ngerang e ng ungil a ureor. Me ng kede bai sei kid el techelled er a Monday kid a lmuut el omes el uasei ng soad er tia el bill a lengelakl er a beyond er a scope er sel original version er sel kot el mei a lechub e ng diak. Ng di ak mla review, kmal kedeb el taem el review er a report, e ng ua ikel bla ledu chairman. Tiang a sel ng diak kudengelii, ng diak kungil familiar er sel working group el mla er ngii, ng di sel domes e ng diak di lurered er chelecha el taem a bla dosiseb er ngii. Ng ulemuchel er a working group el tirke el kuk experts me a professionals er aika kid el ureor me a rechad er a llach. E ngiluu a corporation law er kid er a ulemuchel er a TT time, e ngiluu el mei e okor er chelecha el sils e tir a mlo dengchokl or ke sel taem er a mla mong e tir a mlo dengchokl e review, te overhaul er a corporation law er a beluu er a Belau. Te mlo omes a practices, e omes a ikel practice el ngar er ngii er chelecha el taem e mla mo, me a lechub e ng llach el ngar er ngii el taem e mla mo honor a practice, e change, overhaul er tia el llach me mo sebeched el practice a ikel soad el practice. Ngar er ngii a ikel dirrek el domes e ng mla mo kirel mekull er a llach, e diak lemekull. Me kede mlo kudmokl a llach el mo remuul el uasei ng kuk mo metacherbesul a doruul aika kid a lsekum kede operate el ngar er a under er a corporation. Dirrek el kildmokl a teletelel a de register el mo smooth, mo doades a teletelel. Ng kmal betok a blal address er tiang el ua el obekid el move forward el mo sebeched el address a ikel soad er a de operate er a under er a corporation law el medidae el merael el diak a melechekl er kid er a tekoi er a llach. Aike kid e Speaker a di kdung e ngak a confident e klou a klaumerang er ngak el uasei in the end then we'll have a good one. Sulang e Speaker. Sulang e, ak ngar er ngii a ulaol a dirk open, ka mo floor leader. Speaker, ng di soak el ouchais a kumdasu a important el bo dodengei me a romes er tia el TV bo lodengei. Tia el decision el committee mle arrive er ngii el uasei bo el uaisei kid el mo sel Monday bo kim continue. A dirrek el base er sel time frame el kau a sel leadership meeting e kuluuchais er a president me a rechad er a Senate me sel leadership el uasei kede oureor er a. Me ng di sei kid el committee mlo omes er tia kid el ildisel a ureor, e kuk omdasu el uasei sei kid el te nguu er a second reading me le step forward, e merekong e sei kid el kot el ureor te spend er ngii el mera el mo, me sel temel a tia el tekoi el kora mle ulemdasu er ngii a sebechel a committee el mechir el mo. Sei kid a kora decision el bla arrive er ngii el base sei kid. Mesulang er tia el. Oh, sulang e floor leader. A ulaol a dirk open el for anybody, tirke el ngar er ngii a comment er tir. A lsekum ng diak a kuk tia el techall e mereng a sulel a committee, te kuk ngii e delegate er a beluu er a Melekeok, el freshman e mlo otak er tia el kmal kemanget el bill. Ongerung ak dirrek el ungil a renguk er tirke el incumbent, tirke el meketeketang el veteran el ngar er tia el House of Delegates, ngar er ngii a vice chairman, dirrek ngar er ngii a floor leader, ngar er ngii a Kemesong, ngar er ngii tirke el bebil el dirrek el mla discussion, lolecholt e kede walk the talk, kede obengterir a freshman, aike el dedung a bo doruul el lolecholt er a ureor. Ak medengei e kom dirrek el mle meet el several times, e sei kid a mla shape er tia kid el bill. Ak omdasu e ng kmal ungil a timing er ngii me ng mo er a second reading, e ak ulekit me kede melemolem, especially kid el meketeketang a Olbiil er a Kelulau, el lmuut el me bill me ng mo ungil, me a lorael e a lebo er a Senate me a President, e ng di kekerei a urerel e sola e sebechel el sain er ngii. Me ng without said, e tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el dechoi, omtok. Tiang a mla mengai e floor leader. Oi, Speaker, ak dirrek el mo make a motion me kede adopt er a Standing Committee Report number 11-11, e tiang a kirel a House Bill number 11-18-1S. E sei kid a motion el melai er tia el committee report, e mla seconded, me dorengit er a chairman, me bo lebeskid a overview er tia el committee report, e de bo er a discussion el omuchel er a members er a committee. Delegate er a chairman, Ngatpang. Sulang e Speaker er a techall. Speaker, El Standing Committee Report, Standing Committee Report number 11-11. Tiang a kirel a House Bill number 11-18-1S. El bla el introduce er ngii a chetengakl el Delegate Sueni Ongidobel er a beluu er a Ngeremlengui, el obengterir a remiut el bebil a redelegates. Speaker, me tiang a kmal bleketakl a omesodel. El chelecha el taem e a beluu er a Belau a diak a teletael me a lechub e ng llach el auas a rua olbedabel. Me ng okiu a llach e a chad el omechar a 1 gallon el cheluch a ngar er ngii sel confidence er ngii me a lechub e ng klou a rengul el kmo tia el becherar er a stoang a mera el 1 gallon. Ng diak a llach el sobecheklii a sel rengul a chad er a Belau el omechar a klalo me a lechub e ng orrimel er a kombalii el kmo mkemrellii tia el mesil er kau me bo el ater ngii me a klalo er kau a soam el olterau er ngii. 1 gallon el cheluch a kirem el olterau er ngii el 1 gallon a cheral. Speaker, me tia el uldasu el mo llach a mo mekdebechii me ng halekiuii el tekoi er a Merikel. Ng mo create er a new chapter el ngar er a chapter 21 er a title 11 er a Palau National Code el mo mekngerchelii a, ng mo kudmeklii a llach el kirel a calibration, ng ua de auas a ikel olbedabel, weights, me a measures, teletelel a omo olebodeb me a lechub e kede omechur, me a dongu el kirel a oterulel a ua cheluch, for example, er a beluu er a Belau, ng meruul tia kid el llach me ng mo ngar er ngii a kerebil a olbedabel el kmo ng ater a bendel a klalo el kid a melebodeb er ngii. Speaker, me ng sei kid, e tiang a dirrek el kmo el uase a siobai er a beluu er a Belau, commerce and trade, a ousbech er tiang. Ak melekoi el uaisei le a lsekum ng soad a bo lebetok el klalo a doterau, example, cheluch a doterau, e sel consumer confidence a kirel mo er bab, mo klou a rengul a chad, e omechar a klalo, le ng medengei el kmo se tia el kumechar er ngii a sel ngak a melatk el omechar er ngii. Ng dirrek e Speaker el kmo el uase sel dodmeklii tiang e ng mo er ngii a assurance el kmo el uase a commercial service, a tekoi er a oteruul er a chelsel a beluu er a Belau a mo ater el kirel a ikel intended use, a ikel moktek er a oteruul, me a doruul a blil a cheluch me a mesil el omomb a cheluch, e ng ngar er ngii a teletael el dokiu ngii, e a mesil a debekedecherur e kudmeklii, e ng omeskid sel soad. E ater e kede auas er ngii el ua el ater me a lechub e ng accurate. E kirel maintain el properly el kirel a owner, a chad er a kombalii, me a user, okiak. Speaker, sei kid a ua el kekedeb el omesodel tia el uldasu el mo llach. E a uldasu el mo llach a di a committee er kau a mlo metik er ngii el kmo uase ng kired el sumcheklii in order to prevent unfair me a deceptive el dealing, ng kired el sumcheklii e kilungil a rengul a chad el ua mterbengii sel diak lungil me a lechub e ng cheleblad me a lechub e ng chebirukl el teletelel a dousiobai me a lechub e dolterau a klalo me a lechub e ng okiak el omechar a klalo. Sei kid a kired el sumcheklii, e tia kid el uldasu el mo llach e Speaker a mo smisichii sei kid el sebekreng er kid. Sei kid el ua el unfair me a lechub e ng deceptive, ng kora mekngit a osenged er ngii el kirel a klalo me a service el domechar me a lechub e kede olterau er a chelsel a beluu er a Belau e Speaker. Sei a kedeb el omesodel tia el moktek me a uldasu el mo llach e Speaker el kirel a weights, calibration, lawful calibration of weights and measures and weighing and measuring equipment within the Republic of Palau. Tekoi er a olbedabel, teletelel a mo olbodeb me a llechul er a chelsel a beluu er a Belau e Speaker. Sei kid a kekedeb el omesodel tiang e Speaker, e a chairman er a committee er kau a mo melasem el answer a any questions el chad a ngar er ngii el kirel tia kid el committee report. At the same time, e Speaker, e ng olengit a support a rebek el chad me denguu tiang er a report, me a ongeru el omenguiuel, e bo er a ongedei e Speaker. E ng kmal bleketakl a moktek, e a uldasu a kmal ungil. It's long overdue. Palau a kudmeklii tia kid el uldasu el mo llach e Speaker. Sulang er a techall. Sulang e Chairman, a ulaol a open for discussion, ka bo e Delegate er a Irrai. Sulang e Speaker, e ng kmal ungil tutau el mei er kau me a Vice me a floor me a rebek el chad. Speaker, ngak a member er a committee, e solang e ng di kmal, e solang e ng di diak a signature er ngak er a lak el uid er a ikel ngar er a medemiu. Me ng di soak el mo otii sei kid el ua el full support er ngak er a, me a signature er ngak el bo kliang er sel original el mo er tia el committee report. Speaker, ngak a kmal, ak kmal nguu tia el techall e kmal mo chemat er a chairman er a committee er kemam el ngii a kmal el kildmeklii tia el committee report el kmal mo er sel kot el tkurbab el kumdasu e ng mla medung a ikel rokui el tekoi el ngii a kmal mo justify er tia el ngii a ungil uldasu el mo llach. El tiang a mo beches el chapter er sei kid el Title 11. Sel kot el dolbedebek er ngii a uase ng diak a llach er chelecha el taem me tiang el chapter a mo mekbechii sei kid el lolekoi er ngii a chairman er kemam el ngii a olbedabel el mo kirel a ungil, honest and fair el business er a delongelir a rulterau me a rumechar. A ngii di el ngerang el kid a kired el melbodeb. Me ngak kmal chemat er a chairman el kildmeklii tia el kmal ungil committee report. Dirrek el soak el mereng a sulel a main introducer el ngii a tengakl el delegate er a Ngeremlengui, me a rebek el delegates el tir a mle introduce er tia el kmal ungil uldasu. Le ng mera el mla mo taem el kired el sumechokl, e kudmokl a ikel ngii a mera el ngar er ngii a usbechel el llach el mo, el uldasu el mo llach el ngii a mo olengeseu er a tekoi er a business er kid el chad er a Belau. Tokuni chelecha el bla de kede kora mengedmokl er kid el kirel a mo ungil kerruul, e ng kmal kired el mo er aika kid el ngii a mera el fair, e honest, el omengedmeklel a tekoi er a business er a delongelir a rulterau me a rumechar a klalo. Me kmal mesaul e Speaker er a techall e ak kmal mo otii a 100 el basent el support er ngak el mo er tia el committee report. Mesulang er a techall. Sulang, e ka bo e Delegate Kemesong. Oi Speaker, ng mla medu betok el tekoi el kirel me ng mla mo bleketakl er tia el llach, e Speaker, ng di me di bo kchuiu me a lechub e kdung a ikel ngii a mo apply er tia el llach, el ikel loteru el klalo me a lechub e ng service el mo apply alta. A chairman a kora di mlo mention er a tekoi er a Wangkealong, ng di tiang a lmuut el kmal klou a betok a sebechel el mo soiseb er a chelsel el llach. Me di ouchais el uase aika el fuel pump a ta er ngii me a petroleum product. Aika el gas el do, me a ngar er ngii a electricity meters, me a water meters, me a gas meters. Diak sal medengei a difference er sel petroleum me a gas meters. Ngar er ngii a food scales, sebechem el mo er a makit e sebechir tirka el authority el mo er a makit e check aike el olbedab er a ua Happy Fish Market el kmo ng mera el melebodeb el correct a lechub e ng diak. A lechub e ng fish or seafood scales. Me a ua chelechol, me a bad, me a dechudech, a chutem, even me a mlai, a weight er a mlai, a lsekum kede omechar el base er a weight er a mlai, a ngii di el ngerang, e ng sebeched el check aike kid. Mo lmuut er a scuba tanks, e Speaker. Me a diak di le aika kid, e ng sebechel a llach el lmuut el chengelakl er aika kid el bla kbas. Bo lodengei a rechad er a beluu er a Belau, e Speaker, el uase tia a kmal klou el ngeso el mo er tir. A kora di comment er ngak a di bo de lmuut el omes er ngii el mo bedul a third reading. Ng kora kumes er ngii kede ngar er ngii a ikel kuk ua el ngerechelel a obo er sel subsection 2104 el mei er a BB, le ng saod er a Bureau of Commercial Development responsibilities, e de lmuut el kmal mo mes a ikel, uase aikel bureau ng ngar er ngii er kid el exist, a lechub e aikang proper ngklel a bureau er kid, tirke el kirel concern, me kede ngii di bo desang er a uchei er a third reading, e Speaker. Mesulang. Sulang e Delegate Kemesong, ka bong e Delegate Ngerchelong. Sulang e Speaker, e tutau el mo er a rebek el chad. Soak el share a experience er a tia el kuk mlo merek el ureor el bla er ngii el mla er a post, a mle one er a requirement er a billing a mle kiram el calibrate a scales to make sure ng consistent el obengterir a rechad er a UA before submittal. So ng mla klou a ultutelel e ng you can overcharge somebody a lsekum ng diak el calibrate a scale properly. Ngak a mle sain er tia el bill el oldubech er ngii, le ng ngar er ngii a experience, e sometimes e ng mera el, every now and then e ng mera el kired el calibrate aika el scale, e Speaker. So kemam a we were provided with a weight to make sure and consistent. Le ng over the time ng kuk slip a numbers, me ng kirem el recalibrate a number. So a chance el mo off either a ua fuel pump or scale, any business, a mera el ngar er ngii. Ng klou a ultutelel el bo er ngii a llach el protect er a rechad er a beluu el kirel tiang, el make sure everybody is buying what they are paying for at any amount of a scale. Kmal mesulang e Speaker, e ngak a kmal oldubech er tia el uldasu el mo. Sulang e Delegate Ngerchelong, ka bong e Beliliou. Kmal mesaul e Speaker, e ngak a dirk kmal oldubech er tia el uldasu. Tiang a kmal meketeketang el diak el bla lemeruul er a Belau e kmal mesaul a Chairman Ongidobel el mla kudmeklii. Le tia el lluut el mera el mong e bo lebetok a rua siobai me a population a bo klou e ng kmal bo klou usbechel. Speaker, ak mle uaisei e ng a lebo er ngii a kora concern er kid er chelechang e tia bo lelai e ng sebeched el mo er a Bureau er a Commerce e tir a mo omes aika kid me aika el siobai me a rechad el meruul a transaction er a teletelel aika el klalo a mo meruul aike el llemeltel a tekoi. Me kede kmal oureng a sulel a Chairman Ongidobel el mla kudmeklii tia kid el uldasu. Ak dirrek el kora omes er ngii le ng omeruul semum a mera el mei. E a ikel olbedabel a Speaker a dirrek el kired el mo omes. Kmal mesaul e Speaker. Delegate er a Tobei. Sulang er a techall e Speaker e ungil me a sueleb el eko er kau me a Vice me a floor me a rebek el chad. Speaker, ng tia el beches el uldasu. Tiang a kudengelii el tilobed er tia el ulaol er tia el mlo merek el Olbiil, e mlo kloi er a kmo ngker. E dimlak el bo el tekoi. Ng di tia kid el ultutelel el mermang, me kede ngelomel er ngii, e mesaod er ngii, ng di a uldasu el mildung er tia el ulaol er a last el Olbiil, a kumdasu ng di osisiu me a ikel bla lemdung er chelecha el taem. Me ng, yes, ngak a ta er a kmal mungil el oldubech er a intent er tia el uldasu el mo. Ng di soak el, tia kid a kmal di soak el kora oker e Speaker el mo er a Chairman, a lsebechel el meketeklii. Le ngak a oumera el uasei, a rubak me a lechub e ng mechas, ngar er a sers me a lechub e ng ngar er a chei er a kmo ng keskelel a Babeldaob me a any place er tia el beluu er a Belau. A ltoi a rechad el uasei me calibrate er a olbedabel el mo ousbech er ngii. Te locha dirrek el mo ngelomel el uasei, ngera tia el tekoi el mo saod er ngii. Me ng mei sodii in very simple form, me a re lay people like mechas me a rubak, bo lodengelii a belkul a calibration. Me te mo medengei el uasei, o, ka mermang el me meruul a ungil tekoi el mer ngak. Me a lechub e ng chad el olterau a ngikel, omechar a ngikel. Aika ungil explanation me a rechad er a beluu a bo lodengei. Ng di last el longtik e Speaker, ak kmal remember er a back in the days er a lengar er ngii a Budues, a lechub e ng copra, el olterau aika el kakerous el basio er a chelsel Belau. E a rechad er a West a mirael el omechar, WCTC a mirael el omechar aika kid el copra er a kakerous el basio. E sel bo el metengel el mei er a Tochobei el omechar, e te ousbech a ngodech el olbedabel. Tia kora ngar er ngii a weight er a one end, ngar er ngii a kora kemanget el bars, a metal bar, e ngar er ngii a, aike ng ua ngera el weight, e aike ng seluk er a sel tia kid el list el dobang, if so, e le ng a kumdasu ng ngar er ngii a rebebil er a dirk ousbech. E dirk exist el type of scale, el diak er a Belau, a lak er a Belau, ng ngar er ngii er a outside. Sebechir a rechad el incorporate, osiseb, se sel me ng diak losiseb er tiang, e there will be a loophole me te ousbech er ngii el rip er a rebebil er a rechad. So, it's just a simple question, e Chairman, me a msodii e bo dodengei, mesulang er tia el Speaker. Ka me, Delegate er a Ngatpang, me bo mungil smodii el tekoi er a Belau, me bo understand a remechas me a rubak e. Speaker, me a mesaul er a techall, ng mera el uaisei, Speaker. Kede menguiu a tekoi er a Merikel, e ousbech a tekoi er a Merikel, kid a ousbech, e ng ngar er ngii a kuk generation er kid el diak lousbech er a bek el taem, me a lechub e ng beches el tekoi el mo er tir me ng kmal ungil desodii. A denguu e, te ngak el mla er ngii el mo er a tekoi er a makit. Mo er a mechas el mo er a meselech, e ngar er ngii a chumong. Me ng ngar er ngii a tela el soal, tela el bond. El a calibration a sel mo ke mo chauas er ngka el olbedabel, me sel omnguu a klalo el loia er ngii, e ng sebechel el ochotii sel bendel. Me a lsekum ke olterau er a kukau el chimo el mak a ta el bond, e sel olbedabel a kired el chauas er ngii el okiu tia kid el llach, e kede chauas er ngii, me sel omnguu a kukau el mong, e ng sebechel dobedebii sel 1 pound. Me tirke el oumakit e a bek el bedengel olbedabel, ng ngar er ngii a olbedabel el ousbech a pound, e ng ngar er ngii a olbedabel el ousbech a kilograms. Le Merikel a di ta el beluu er a beluulechad el ngar er a US measure, me a lechub e kede omechur el oba tekoi er a Merikel, aika el bebil er a beluu er a beluulechad a ngar er a kilo, metric. Engdi, aike a teblo el medal a olbedabel, engdi a lsekum ng kirel 1 gram, e ng kirel 1 gram. Me kede chauas er ngike el olbedabel el mo melbodeb er a 1 gram. Me a lechub, 1 pound, e sel olbedabel a kirel melbodeb er a 1 pound. Sel molekoi er ngii el uase ng kora kemanget e ng ngar er ngii a betok el kmo ngerang el mo locha er ngii. A kot el ungil el okesiu el ngak a lotkii e chairman a sel lebo er a hospital. Ng ngar er ngii a ikel mechut el olbedabel el ngar er a hospital el kmo mo dechor er ngii, e ng ngar er ngii a ikel mechai bibiob el dei el mo olab el melai er ngii er se ka orrurt er sel. Sei a osisiu el uldasu. E sel mesil a lulemeob er ngii er a koba el melbodeb a bond. 1 pound me a lechub e ng kilo, me a lechub e ng gram. A calibration a mo chauas er ngii me sel lak a bond el ngar er ngii, e ng kirel sel ousbech el melutk er a ochur a kirel ngar er a zero. Sel omngasech er ngii, sel beredel ochim, sel beredel a soal el ngar er ngii a kukau er ngii, sei kid e ngii a mo start el omechur. Ng diak el kirel chebiruul me a lechub e ng uliit er a zero. Le sel uliit er a zero, e mla mo diak el mera sel bendel, me a lechub e ng beredel a klalo el kmal melbodeb er ngii. Me a di ikel olbedabel el kuk ousbech a tekoi er a Siabal, me ng dirrek el di osisiu. Di lak el chuid a Siabal ousbech a kilograms. Ng ua ikel dousbech er Belau. Me tia el tekoi el calibration a kmal di mo chauas er ngike el olbedabel, me ng mo melbodeb er sel bond el kid a kired el melbodeb er ngii, me ng tekoi er a makit, ng tekoi er a ngikel el dolterau er ngii, me a okiak a klou er nguu el uase a 1 pound el meas, a 1 pound el meas, ng otobedii a cheral a 1 pound. Me ng msa a rubak me a lechub e ng mechas el olterau. Sei a kora kekedeb el omesodel a calibration, chauas, kede chauas er a olbedabel. Sulang e Speaker er tia el. Sulang e Delegate Otobed a kumdasu e kmal clear er a rebek el chad el omes a TV me a dirrek el chairman, Delegate er a Techobei. O sel dolbodeb a Bedoes e a kumdasu e ng ngar er sei kid el. Ka bo Delegate er a Ngcheangel. Sulang e Speaker, ak mo mengedecheduch el kora in line er a ikel mla meduch er a chairman, e dirrek el mo er sel question er a chetengakl el Marino. Kumdasu e sel kora kmal mle concern er a chetengakl el Delegate Marino, e Speaker, a kora melekoi el kirir tirke el kmal private el chad el ngar er a rua kuk bebil er a basio, el private el basio, ngar er a mesei, te ngar er a sers, te ngar er a tebetab e olterau. E mera el valid el concern e Speaker. Ng di kumdasu e ng kired el meketeklii el uase sel tia teletelel el llach a bo loureor, e ng diak el sal kmal necessary tirka el chedad er a government a expert el tir a mo er a mechas e uase ka me calibrate er tia el mesil er kau e bo loltobed a nesim a uase longiuch er tia el, the way it practice a mera er ngii ng sebechir el mong e di oba a right el olbedabel e mong, e ng ma, e check er a olbedebedelel a mechas e a lsekum ng melbodeb er a kmal klou el bond, a kekerei el bond, diak el 1 pound, e tir a declare 1 pound, e ng di sebechir el di subedii el uase mechas tia el olbedabel er kau a mla mo mekngit, me ng kirem el siik a ungil el olbedabel. Engdi kumdasu e sel kora klou el techel tiang a kumdasu e kede mo mainly kede practice er ngii el mo er a ikel common, me a lechub e ng ikel dodengei el bleketakl el ngar er ngii a oterul er a bek el sils el ua rua fish market el, me a rua stoang, me a gas stations, me a ua rua ollei port el kmal bleketakl el olterau er ngii, le aike kid a sebechel el mo er ngii a regular check er ngii me a kuk le kora mo er ngii a ua complain el mo er tia el authority el uaseng a techang a olterau a ngikel el takl e aki mo mes e ng ki kmal mera el blimam e ng diak, e ng sebechir a authority el mong e kuk check er tir el okiu tia kid el klisiich. E dirrek e Speaker, tia el uldasu el mo llach a ngar er ngii a ikel system of weights and measures. Me ng kirel ngar sei kid a uai el ng kora, ng diak el definition, ng di ng oterekeklii el uasei ng mo ua ngera a system a lechub e ng type of wage el measures el bo dousbech, e sei kid el ngar sel uasei the United States customary system of weights and measures. Me ng aikei a bo dousbech, Speaker, e ng di tiang a dirrek el kuk bai kora mla medkekak er a ta er a tekoi el uasei kele ungil dirrek el bo domdasu er a chairman. A lsekum ng ngar er ngii a exist el ngar er a beluu er a Belau el diak el ngar tia kid el system, e kele domdasu el uasei kele sebeched el consider a grandfather clause or a grace period er tir. A lsekum ng ngar er ngii a rousbech el diak el ngar er aika kid el diak el oltirakl er tia kid el system el ngar tiang, e kele kired el consideration, el mo consider a kuk kora leeway el mo er tir. Sulang e Speaker. Sulang e Delegate er a Ngcheangel. Ka bo e Delegate er a Irrai. Speaker, ng diak, ng di soak el ouchais el uasei a ngak a bai kmal assured el uasei a remechas a kot el advance. Le ng kemam a chad er a Oteruul, e a kuk, me ak kmal medengelterir a remechas er a Irrai. Kemam a Olbedebelam a kmal ki make sure e ng mera el ngar sel omuchel, mlii a klalo e ng omuchel ngar er isei e merael el mo er a ta el bond. Me ng ngak a bai oumera el uasei a remechas a bai kmal advance. Engdi ak oumera el uasei tiang a kmal mo ngosuterir el dirrek el, le ng a remechas a sel olterau a oterulir, a lsekum kuk ngar er a chelsel a Kanada rael, el oberaod el Kanada rael, e te dobedebekii a Kanada rael el kot, e mochu melechar tia el klalo. Me a remechas a kmal advance. Me ng diak kudengelterir a rubak, ng di a remechas a kmal advance. A bai kmal soak el kora mention er ngii a uasei, tia el uldasu el mo llach a bo lellach, e ng mo ngar er ngii a penalty er ngii. Bo lodengei a rechad el uasei a lsekum te mocha kora mengecheblad a tekoi er a olbedabel, el ua ikel dimlak lungil sichangei me a lechub el kora mlo uasei er a olbedebelir, e ng mo er ngii a belsel. Me ng seikid a bai kired el mo kerekikl er ngii, me ng mo sebeched el ouchais er a rebek el chad el diak di el mechas me a rubak. Tokuni business me a rebek el chad er a bedengel a beluu el ngar tia el mo market, me a lechub e te olterau a oterulir, bo lodengei el uasei tia el llach, tia el uldasu el mo llach a bo lellach e ng mo er ngii a klebesengel. Me ng seikid a bai kmal klou a ultutelel, e merekong e seikid el mo ngar er a chelsel tia el uldasu el mo llach el uasei a mo ngar er ngii sel ministry el mo make sure e ng dirrek el mo sebechel el merael el ngar er ngii a inspection er ngii er a rechad el olterau a oteruul el uasei te mera el ousbech a melemalt el teletelel a olbedabel. Ng di ngak a oumera el uasei a remechas a diak lousbech a training. Ng diak kudengei a rubak, ng di remechas er a Irrai a kuk kmal meduch er a tekoi er a oteruul, er a tekoi er a makit me ng kau kmal mesaul e Speaker er a techall. E a ulaol e kora, Delegate er a Ngiwal e le bo Delegate er a Ngeremlengui. Sulang e Speaker, e me a ungil sueleb el eko er kau me a rebek el delegate e di mo kedeb a. Ak ochotii a support er ngak el mo er a committee report me a chairman a kmal ungil el medesii a report er tir. E ng di soak el mo dechor el uase tiang a uchul me ng dirrek el ungil llach, ng ua rruul a rokui el olbedabel er a otulir a bond el mo uniform er a beluu er a Belau el rokir. E dirrek el remuul el mo uniform a tirke el kuk olterau a kalong a lechub me a ngera tirke el ngar er a kalong el ralm me a lechub e ng obereod el klalo. Me a kuk tirke el ngar er a olterau a rua baras me a ngar er a cubic yard ng mo ta. Me ng bai sel domes e ng sel kua bo el kua bo tekib er a rengrir a rechad a uase kede mekerang a kmal make sure el uase tiang kmal 1 pound el mei er ngak, a lechub e ng 1 cubic yard el mei er ngak, sei kid a kid el bai kora. Me a kumdasu a sel obis el mo er tiang a sel ruul a regulation e ng ta el regulate el kuk di ua teletelel aika el mla spoil kall el check er a rebek el taem e sei kid a sebechel el meruul. E tia domes e ng ungil er a chad el olterau e kmal ungil er a chad el omechar. Le kede kmal mo medengei el uase me ng kua di urekulek el kuk mo er a chad er a Ngiwal el kua sorir el kua kmal mo round er a bond, a suil me a ta el bond el klalo e ng uloia a deterir me sel lebo te nguu me di tiang mera el ta el bond el kaisisiu el ta el bond er a Merikel. Sulang e Speaker. Sulang e Delegate Ngiwal, ka mo e Delegate Ngeremlengui. Oi, sulang a tia el Speaker, e kuk oureng a sulang a chairman er a committee el kua kmal mla mo ungil el rullii tia el kmal mo mengeldoi, Speaker, aika el rokui el concern el mla medung, Speaker, a kmal di address a chelsel tiang. Dirrek el mo er ngii a ngar er ngii a fine, el dirrek el make a exception er a ngii di el bedengel a weight and measures. Ng di ng mo stand out el eklii sei el system er a weight and measures er a Merikel. Ng di, Speaker, a di soak el mo subedii a delegate er a Tochobei, Speaker, ng mle try el describe er a teletelel a olbedab er a dousbech er ngii a rechad er a Belau el dirrek. Se ng clear er kid a rechad er a Belau a ikel kameduang el olbedab. Ikel kmal common er a, oi, kmal common er a Speaker a diak el ngerang, ng blechoel lousbech er ngii a tirke el chad er a semum, melebodeb a bek, e dirrek el kmal lousbech er ngii tirke el omechar a babii. Le blia babii a blechoel ngar er a chereomel e diak el sebechir el olab a ikal bebil er a olbedab el mong, e aikeikid a kmal kora appropriate el olab el mong, ng di ng soak el subedii a delegate er a Tochobei el uasei a ngklel aike er a rechad er a Belau a kameduang el ngklel aikeikid el olbedab. Sulang tia el Speaker. A lebo er kau e delegate a Ngerchelong, e lebo er a delegate a Tochobei ng kmal hit er ngii sel comment er a delegate er a, ka bo e delegate a Tochobei. Sulang er a techall e Speaker, diak el sel, diak kusaod er sel olbedab el osaod er ngii a delegate er a Ngeremlengui. Ng di ngar er ngii a suggestion er ngak. A bo lsebechel a chairman el kora omdasu er ngii, either incorporate er ngii or if it's something that mla incorporated el mo er tia el llach. Kid a mesaod er a calibration after the fact. E me ng bai soad el kora mo nguu tia el calibration as a forefront of everything we do here in the Republic. Me ng mo er ngii a certification er aika el tia el obis, er aika el olbedab el me kmered er Belau. Me ng kirir el mo through er tir e check er ngii, certify er ngii, uase tiang a mla calibrated, me a chad el bo lomechar a olbedebelel el mei el ousbech er ngii, de ngar er ngii a seal er ngii. E uase it has been certified. If that's the case, er tia kid el llach, then I think it would be perfect. Otherwise, by after the fact, e bo de metik er ngii, e a rechad a mla either mla ripped off, you know, being, you know, used. Me sei kid a kora omdasu se ng kmal ungil bo domes er a teletelel, e de kora rellii tia el obis me ng mo kede mo ngar er ngii el omes a ikel olbedab el me kmered er Belau. El mo uchei er a lebo er a matana for sale. El bo el calibrate er ngii, make sure it's accurate. E merekong el loia seal er ngii, me ngak el customer, me soiseb el me mechar er ngii, e ngar er ngii a seal er ngii, e meaning it's been calibrated, dated, certified. E ak cherar, e ng diak mo ndelngel a chad el uase, tia dirkak calibrated. Olbedab. A lechub e kom ulak er ngak er a weight er a klalo el mo olterau er ngii. Ak kora di nguu el mo er sei kid e omdasu, kelel kuk ta er a uldasu, sebeched el omdasu er ngii. Sulang er tia el Speaker. Sulang delegate. Ka me bo delegate er a Ngerchelong el bo chairman er a Ngatpang. Speaker, ng kora milengedecheduch a chetengakl el delegate er a Ngiwal el kirel a mechas el mo olab a ua weight er a chelsel a teterir, just to make sure, actually that's the concept er a calibration. Kemam a medengelii tia el for the last 8 years we work with the post office, el sei a mle one a requirement. Tia el calibration, you do it randomly. Me tia el uldasu el mo mengedmokl er tia el mo llach, a se bo er ngii a techellir el kuk at sometimes e te visit a different sites, e make sure a ikel rokui el scale or measures in place a calibrated right, el diak el kora try cheat anybody. Sei a moktek er tia el calibration. Kemam a, ak melekoi er tiang el kmedengei el every now and then, e ng, but we are given a weight, it's already approved, el kmo se ng 25 pounds, el make sure a ki scale er ngii every now and then, e make adjustment a lsekum ng off. Sometimes it can be less me a chad a lose a udoud, or it can be more me ke overcharge a somebody. Di kmal interesting sel point el dilii a Madam Kanai, ng mera el kirel ngar er ngii a blsir a rechad el tir a mengeblad er a rechad el omond el kuk kengelakl. Sei a, sei dirrek el sebeched el kmo ng ta er a bedengel omond. Kede mla chengelakl sel kired el omond er ngii. So that's cheating itself. E ng ngar er ngii a criminal liability el for anybody to cheat somebody with the. So, sei a mera el klou a ultutelel el tekingel a Madam Kanai, di dirrek el ngerechelir a rechad er a tirke el mo member er tia el tekoi, mo oldubech er tia el tekoi er a calibration, el make sure that they do random inspection, just like a bureau er a fire station. A ikel fire extinguisher a ngar er ngii a ikel bo monthly inspection, el make sure e ng diak el outdated. So that's the same concept that this bill is focused on, e ngak a oumera el uaseng a rebulis a should do their part. El if te metik er a rechad el mengeblad e kuk mla omond el ngelakl er sel. E mekngit el dolekoi ng di remechas a dirrek el di sebechir el eyeball e kuk medengelii er a bendel a klalo el kuk le meduch er a calibration. Me mesulang e Speaker. Mesulang e Delegate er a Ngerchelong e, Kabong e Delegate er a Ngatpang. Speaker, me mesulang a tia el again. Speaker, ng mengedecheduch a chetengakl el Marino e ngak a omes er a uldasu el mo llach, e a ldi ungil e ak di offer el uase ua ikel dilu a chetengakl el ongedobel. A bill a millasem el mo thorough el cover a ikel chemersel a uldasu el kid a mengedmokl er ngii. Sel debo er a sekel 2104, sel obis el llach a propose el uase ng mo commercial development el ngar er a eungel a, me a lechub e ngar er a chelsel MPII. Sei kid a kot a mo mengedmokl er sei kid el weights and measures el bo lousbech er ngii a siobai me a lechub e ng government el kirel a types of service. E omes er ngii el uase ng a ter, ng suitable for their intended use. Kot, ongerung, ng properly installed, sel lebecherar el longedmokl, loruul er ngii ng milkedmokl el ngar sel kirel mekedmokl. Ongedei ng accurate, ng tia kede mla auas er ngii me ng ungil melbodeb er a klalo el lolodeb er ngii me sel bendel a klalo, e maintained by owner or user. Me ak kora di offer sei kid e Chairman, e a ongerung e tia kid el sel debo er a item B, a Bureau a dirrek el ngerechelel el omes, te mo inspect a each el public me a private entity el ngii a operate el ngar er a eungel tia el llach. Me ng tirke el kuk mechas me a rubak el ngar er a sers me a mesei el kuk di omond er a delongelir el diak lolterau, alta a diak el siobai, a kuk diak el necessarily el comply with this, ng sebechir el di estimate a lsorir. Engdi ak di oldars aike kid e Chairman, e a dirrek el committee me a le welcome a amendment me ng sel debo er a ongedei el omenguiuel, e a ngar er ngii a chad el ngar er ngii a amendment er ngii el ruul e te smosem el rokui. E bo dolai er a uldasu er a third reading. Ak kora di offer aike, Speaker, as a solution el mo er a comment er a chetengakl el Marino. Sulang. Sulang e Delegate, ak omes e ng mla mo taem el sebeched el nguu tia er a third reading. Ak di mo dochel e a calibration a uchul e kede meruul er ngii a settle a mondai er a commercial. Oterullel a ngera el klalo, okiu a calibration, kede standardize me ng mo sebechir a rechad el understand el uasei a cheral a beras ng tela el bond, a tela el kluk. Kede compare er ngii me a domes a beluu er a Belau e ng ngar er ngii er a hospital, dirrek ngar er ngii er a ikal commercial store. Di kede mo er a rua honto e dirrek el otobed e kmal mo ungil el omes e ng sel kuk tebor a rua Ngchesang, te kirel olterau a ngimes, e ua tia kid a kuk tela a cheral, ng diak el bond, ng container. E ng mo seboseb me ng dirrek el te omes er ngii er a klemengelel, ng diak el weight, te omes tia klemengelel a keai. Ng di, actually, sel one on one, me a lechub e ng di rechad, e ng diak a belkul a calibration. Le ng kmal kemong e ng sebechem el mecherar a masis el $2, a omsa el ousbech er ngii. E a lak e kede medengei er a bek el chad a se 25 cents a mecherar. Aike kid a diak el bo el tuu er a calibration. A calibration a mo tmuu sel bo el commercial el betok el chad a mo interested er ngii, e se kid e ngii a mo er ngii a mondai er a uaseng tia diak el 1 gallon e ke mla teru er ngak el 1 gallon. Se kid a, ak mereng a sulel a committee el mla rullii a, e tia bla doureor er ngii er a 10th, e lak delmuut el pass er ngii e olekit er a Senate el mo sebechir. Kongei. Ka bo e Delegate er a Tobei. Omeng, ak di soak el kora di pose a question e de sel uase tiang kuk mo ruebet er ker e ng kede mesaod er a Olbedabel. E me ng diak sure el uasei aika el rokui el packaging el ngar er a stoa ng, of course it's been weighed, e uaseng tiang a tela el bond, e tela per pound er ngii. Aike ng kom sindel, se assume ng te melbedebek er ngii er a Belau e package er ngii, e kuk ta er a tekoi. Di se assume ng saleable already packaged. E uaseng 10, 5 pound. For example, beras el 20 pound or beras el 50 pound. Aikang, how, kede mekera mo medengei el uasei tia mera el 50 pound or 10 pounds. Me a price a attached. Where does that falls? Ak kora di curious sei kid. Sulang tia. Sulang e a question er kau a bo delegate er a Ngatpang. Sulang e Speaker. Ng diak, ng mera el uaisei Speaker. Ng di kid a ungil medengei el uasei sel omtuu er a Surangel e ke mera el mo lomechar a lluich el bond el beras, e ke di mo medid er a tana el sebechem el kidir e nguu el mo er a kiasei el mecherar. E omes er ngii e ngkang 20 pound. E le te ngar er ngii a mla medengei me klungel. Ng diak a belkul el longuiu el uasei ngkang 20, 15, 10. Speaker, a di ta el taem el kid a mo omdasu el uasei tia kelel kora ngodech, sel obong e a beab el bla lingir, me lechemars me se tia el bekial sebechel. E mla mo ochotii el omechar er ngii el 20 pound le tia kelel bla lemengas er a beab. E a kombalii a blechoel omechar a klalo e Speaker, er tirke el omuus a klalo er ngii, me sel lemei ng sei kid el klalo el ngiluu er a kombalii. A uchul me ng dirrek el bebil a taem e a beluu er a Belau er a ngar er a mong, ak mo er a sei, tia diak el ua Merikel el ngar er ngii a ikel ua warranty. Le tia di mo mechar er ngii el klalo el SE, se tia ki buusii er a New York el mei, ng tia kid me ng a lemetemall e ng kuk mla metemall. Ng ngar er ngii sei kid el issue le ng kede import a klokled e Speaker. Ng di sel omnguu a ngke kid el lluich el bond el kal rous e ng sei, e mesa er a tana e ng sei kid. O. Sei kid e a kumdasu e ng mla satisfy er kau e Delegate Tobei, ka bo Delegate er a Ngeremlengui. Oi, sulang tia el Speaker, tia el tekoi er a calibration a mo er a ikel dolebodeb er a chelsel Belau. Ikel de measure er a chelsel Belau. A lsekum kuk ngar er ngii a klalo el bilechel a Delegate a Tobei el mei el ngesonges a bender er a llechukl er a, ng kirel mo er a Consumers Protection Board, me a lechub e ng kuk sue er a stoang el uasei tia ulteruul er a klalo el mistake a llechukl er ngii me a mera el actual bender. Alii kom, kede mla bes, tiang a di mo melasem el cover a ikel rokui el oteruul er a chelsel Belau, el dolebodeb er a chelsel Belau. Ng diak el de measure er a chelsel Belau. Ng diak a mo a beras el 20 pounds er a Siabal el nguu el mei, e merekong e dirk bo momechar er ngii er a Surangel, el mdu el uasei, e mo blame er a Surangel el uasei tia a ngesonges er a 20 pounds, le ng kirel kuk mo delongelel a Surangel me a kombalii er a Siabal el ulemuus er a beras er ngii. Ike kid a Speaker, e ng kumdasu e ng mla mo ungil a discussion. Ng diak, ng mla mo ungil e Delegate er a Ngeremlengui. Dirrek el obes a ikel kuk siobai, dobes a rechad el a Bangladesh a mo mechar a 50 pound el beras, e medengei el uasei a rechad er a Belau a bebil er tir a diak el sebechir el mo mechar a 50 pound. Me te mei e sodelii e olterau er ngii el 1 pound. Me sel obong e te nguu a olbedab el loiang, e loia a 1 pound el beras, e ng omechar er ngii a chad el diak el soal omechar a rengelel a beras. Ng omechar el pound. Sei kid a te dosaod er ngii, you know. Sel bar sei kid, e ng kirel mo kerrekerir a chad el dulu el uasei 1 pound, e diak el mera el 1 pound. Sei kid. Ng di ke mla totengii tia el klalo me chelecha ke olterau er ngii el bai bond, me ke mo er sei. Ng di sel kuk bo momechar er ngii el chimo el container, e ng bleketakl a cheral, a lsekum 50 pound, e ng tela a cheral, ke di kau el melai er ngii. Ta el mo open er ngii mo ngodech, mo tmuu. Tirke el kongei me de adapt er tia el committee report el dechoi. Omtok, mla mengai. Ale, recess e floor leader. A session a lmuut el melemolem e domes a taem me a 12:30 er a, me a sueleb, kede lmuut er a 10 o'clock a tutau, e oba el me sueleb e dirk ngar er a committee report me ng floor leader, ka mnguu a ulaol e de luut el kora urered e bo dekaudengei el uasei kede mekerang. E luut el restate er a. Sel Speaker, kede mla nguu sel Standing Committee Report 11-11, sel kirel a calibration, dirkak. Se bla donguu. E mo sel item 12, me a ngar er a first reading, me ak mo make a motion me kede pass er a first reading a House Bill number 11-22-2. Sei kid a motion, e mla er sel bill er a first reading, e mla seconded. Clerk, iuii a title er tia el bill. House Bill number 11-22-2. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a chapter 2 er a 40 PNC, el mo require a obis er a Public Auditor me ng mo oversee er a orretel a bebil er a assets er a beluu er a Belau el oungerachel er a government el uldimukl er ngii a quasi public corporations me a state governments, me a kuk di ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Delegate Otobed me a rubdois el delegates. Sei kid a title el mla chuiu, kulengit er kau e me introduce er a Delegate er a Ngatpang, beskid a kedeb el overview er tia el bill. Sei. Speaker, kmal mesaul er a techall e Speaker. Speaker, ng uaisei el title el bla lechiuii a clerk. Kede melatk el uase de kedmeklii tia kid el uldasu el bo lsebeched el manage el ungil aike el assets me a lechub e ng kloklel a government me aika el beluu er a beluu er a Belau, Speaker, meaning states. E tia kid a example er a uldasu. A mesil er a dengkibul di ngiluu el ngeso me a lechub e kede ulemechar er ngii el mo er a PPUC, tia kid el uldasu el mo llach a mo make sure e sel maintenance, sel kirel maintenance sel mesil a mekedmokl me sel rekil el guarantee er ngii a rechad el oba lomeskid a sebechel a Belau el enjoy er ngii. Me a le bla kirel 10 el rak or 20 el rak, e kede mo maximize sei kid el taem el okiu a ungil management me a maintenance er aika el klalo el domechar me a lechub e ng kede mei el donate er a donation er a bebil er a beluu. Sei a uldasu e Speaker, el techall a uldasu el kirel tia kid el moktek, tia kid el uldasu el mo llach. Sulang e Speaker er a techall. Sei kid a kora a kedeb el overview tia el bill, tirke el kongei de pass, o ka mluut e ng ulaol e Chairman. Speaker, ak dirrek el olengit a kot e ak olengit a support er a rebek el chad e dirrek e Speaker el olengit a direction er kau, me a le di ungil e Speaker e a lsekum ng mengai tiang e me assign er ngii el mei er a committee er a CPND me le sebechel el kudmeklii a mereched el ureor, me kuk lak el load el mo er aika el bebil a committees el ngii already ng load a assignment er ngii. Tia sel committee er kau, e? Ng uaisei. Okay. Sulang e Speaker. Ng uaisei e Delegate. Tirke el kongei me de pass tia first reading el di oi. Oi. Omtok. Tia mo er a committee, tia el bill a assign el mo er a committee er a introducer. O, ngike el dirk mlo merek el mo dedu. Floor Leader. Oi, dirrek el Speaker, bo kmake a motion to pass a House Bill number 11-23-2 er a first reading. Sei kid a motion, dirrek el mla er tia el ta er a bill er a first reading, e mla seconded. Clerk, a mechiu a title. House Bill number 11-23-2. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Title 30 er a Palau National Code el mo dolii a beches el Chapter 6 el mo omekdubech er a Occupational Safety me a Health Administration er a beluu er a Belau, OSHA Palau, er a chelsel a Ministry er a Public Infrastructure Industries, MPII, me a kuk di ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Delegate Otobed me a rubdois el delegates. Tia kid a title el mla mo chuiu, e a kulengit er a mei el introducer me dirrek el bo le explain er ngii, Delegate Otobed. Speaker, ng kmal di mereched, le ng kmal beot a uldasu behind this proposal. A kot e Speaker e kede melatk el mo mesebechakl er a rechad er a ureor. A rokui el chad el ngar er a chelsel a rokui el blil a ureor a kirir el selbechakl er a safe el work environment el diak a kengaol el mo endanger me a lechub e ng omektakt er a klengar er tir e Speaker, me ng sebechel a chad el mo oureor er a tutau e mo er mei er a kebesengei. Ng selbechakl a chad el oureor e kirel a blil a ureor el kldmokl er a sebecheklel me a safety er a ureor me a chad el oureor e Speaker. Sei kid a kekedeb el omesodel tia el uldasu. Tia kid el mo Occupational Safety and Health Administration for the Republic of Palau, Speaker. OSHA Palau. Sebecheklir a rechad el oureor me a safe el working place and environment. Sulang er a techall, Speaker. Sei kid a committee report el mla, me ng ouchais er ngii a chairman el uaseng mla smodii, tirke el rokui el pass er tiang, kongei el pass er tia er a first reading el di oi. Omtok. Tia mla ta el loruul er ngii a delegate er a Ngatpang er a attend er a Olbiil. E ak medengei el kede mlo last session e mla mo diak a session er kid e dirk soal a dolai er ngii, me tia kuk meskau e delegate er a Ngatpang. Floor Leader. Leader, e Speaker, bo kmake a motion to pass er a first reading a House Bill number 11-24-2. Sei kid a motion el melai er sel bill er a Palau Adopt a Highway Program. el bla introduce er ngii a floor leader, e a motion a melai er ngii er a first reading, e mla seconded, me de bsa techall a floor leader, e me introduce er a study tial. A title. O, a clerk a bechiu a title. House Bill number 11-24-2, tia el uldasu el mo llach a mo create er a Palau Adopt a Highway Program, me a kuk di ngodech el omesodel. Tia el bla le introduce er ngii a floor leader Kanai me a rultois el delegates. Sei kid a title el mo, e tiang a modengelii tia baby program er a floor leader er a kmal irechar el me er a 9 e me er a 10, e le kede mla er a 11, kam kora smodii a kora di kedeb el overview er tiang e floor leader. Uaisei Speaker, ng di kedeb el ng omesingd er kid a medengelii tia el program. Me di bo kuuchais el uasei ng kora uldasu el omekdubech er a program el Palau Adopt a Highway Program. E tiang a di mo mesterir a techall a local community me a individuals el chad me a tirke el groups, a kora associations, me aike el respective nationals er a beluu er a Belau, e Speaker, ngar er a rechad er a Siabal me a Huriping me a ngerang, ngar tia el sorir el mo adapt er a kuk part a section er a Compact Road el mo highway er tir, e merekong e mesiou er ngii, melamech er ngii, e melalem a bung, e Speaker, me ng uldasu el uasei ng kora mo, ng kora inclusive el effort er a rebek el chad el kiei er tia el Belau el mo uchul a kedmeklel tia kid el bkul a rael er a Compact Road er kid. E osisiu el taem e ng mo er ngii a techellel el save aike el cost er a kabelment el omechar er a rechad el oureor er tia el bkul a rael, er a tekoi er a cheluch, me a tekoi er a klmesin, me a ngerang. Me ng sei a kora kedeb el omesodel e Speaker, e tia kmal kumes er ngii el rodemii sel tekingel a president er a chelecha el taem el uasei kede do more with less. A bo lsebeched el mesa permit tirka el kakerous el chad, e kede sobecheklii a Belau el mo diak lomechar a kasoring me a rechad el oureor er tia el Compact Road. Ng di kid e Speaker, ngak a olengit er a assignment er tiang el lebo er a aviation and tourism. Speaker, me ng for the purpose er a omerk er a load er a ureor er aika el committee, e a kumes el uasei sei kid a ta er a committee el kuk diak a kmal mechesang er ngii el sebechel el mo oureor er tiang, Speaker. Kede ngar er a discussion e tia dirk first reading, ka bong e delegate er a Ngeremlengui el bo tobedii. Oi, sulang er a tia el Speaker, ak di mereched. Ak ulengit er sei kid el committee, Speaker, el mo oungerachel er tiang me di bo lenguu sel, ng di mo nguu sel committee report er a last el nguu el mei e di le change a ngakl me a date el uaisei el move er a delegate er a Tochobei. E lotobedii, Speaker, e tiang a mla mo, tia bla de pass er ngii el mo er a Senate el kmal mle ungil a moktek er ngii e somehow e ng bai mengai sel ikera ambulance e diak el mengai tiang. Me bai dolengit e Speaker me bo lsebechel el di el mereched el mei er a second reading er a next el session er kid. Sulang techall. Sulang delegate er a Ngeremlengui. Ka bong e Tochobei. Sulang er a techall, Speaker, a committee el bo loungerachel er tiang me di kulengit e mo omes er sel tax refund aspect er kid. Tia kora di mesaod er a NGO. Of course, a CBO, a community based organization, a diak el chartered me ng diak el eligible mo er a tax refund. Me kede mo end up el di NGO, ngera, me ke kuk mo end up el me ng di tia el highway er kid, e selei me ng me domes er ngii, e lak di domond er a highway, ng kired el omond er a bond er a ngikel, ng ongraol, ak di melekoi el ng sei kid el issue er a tax refund. Se sel me aika el bebil er a organization el ua CBOs a mo realize el uasei ng ngar er ngii a benefits el ngar er aika el NGO. E te locha mo ngmai mo er tir el ng mo, ng diak a kora kmal ungil incentive el mo er tir. Di kora di uldasu e Speaker, me sulang techall. Tirke el kongei er tia el pass er tia el first reading el dechoi, omtok. Tiang a mla mengai e ongtil a introducer, me ng tia mo assign el mo er a tourism and aviation. A Imeliik a klou a rolel, me ng a kumdasu e ng ungil a program a lomuchel er sei. Floor Leader. Uaisei Speaker, kede move on el mo er sel second reading, bo kmake a motion me de pass er a second reading, House Bill number 11-21-1S. Sei kid a motion e mla seconded. E tiang a kmal mle kemanget a hearing er ngii, a discussion er a committee report. Tirke el kongei me de pass er tia el second reading, dechoi, omtok. Tiang a mla mengai er a second reading. Floor Leader. Dirrek el bo kmeik a motion e Speaker me de pass er a second reading a House Bill number 11-18-1S. Sei kid a motion dirrek el mengai er sel bill er a second reading, e mle kemanget a discussion er ngii, tirka el kongei, tirke el kongei. De pass er ngii er a second reading el dmu choi. Omtok. Tiang a mla mengai, Floor Leader. Oi, Speaker, with understanding er a rebek el members el kirel sel ureor under a third reading, e ng ngar er ngii aike kid el amendment me a bebil er a suggestions el dirrek el milsaod el kirel me ng okib sei kid el klaodengei er a rebek el chad e bo kmeik a motion me de defer action er kid er a House Bill number 11-2-1 er a third reading. Sei kid a motion el defer sel action er tia el bill er a third reading, e mla seconded, tirke el kongei me ng so defer tia el bill for next session, el dmu choi. Omtok, tia mla mengai, so defer the Floor Leader. Uaisei, Speaker, e mesaul e dolemolem er a urered el mo er sel item 15, ngar er ngii a chimo el miscellaneous communication el ngar er sel, le babilngel a Administrator er a SS me a HCF, el mer kau el kirel a sei kid el tekoi el mo er a chairman er a WIOA. E kid a mo er sel 16 el miscellaneous. Ak omes er a taem e ng kmal mad a klok, me ng kede di mo kodeb a miscellaneous er kid, me ng sebeched el kuk mera el mesterir a techall a staff me te mo lunch. Delegate Kebesong. Oi, Speaker, a lekok ng kora mla mo diak el appropriate a miscellaneous er ngak, le ke mla kora rule el uasei ng mo er ngii a miscellaneous, ng di kedeb. Ng di Speaker, kid a se er a Monday el mera el ngii kid a tia er a tekoi er a kmal di dmak, e a bek el tutau el mo kebesengei. Mo afternoon, e dirk ngar er ngii a klukuk el Friday el sebeched el mo klmit. Kora okiu sei kid, e ak kora mo soak el motion el mo kuk ta el dengelakl er tia el miscellaneous e de mo er a announcement me a adjournment. Tirke el kongei me bo el uaisei el dmu choi. Oi. E ko a diak omtok a bong e ko a di mle kau el ta el uldesuir a chimam e Delegate er a Sonsorol. E mesulang, Speaker, e mesiou a Delegate er a Ngcheangel, e Speaker, tia dirrek el kmal klou a ultutelel el information. E tia information el kuk mla a PNOC el mer kid. Sel tekoi er a kebesengei, sel tia el ngerang klel. Tia el banquet er a athletes. Oi, se le ng because ng tia el kngtil tia el eanged, e te mla molekoi el mei el uase te reschedule er ngii el mo next week. Er a osisiu el sils me a taem er a next week. Me ng diak el soad el okiu tia el session er kid me ng ngar er ngii a kede medengei a se betok a chad er a beluu el mla mechar a ticket er tir, me kemiu el delegates el mla mla ticket er kemiu. Me ng inform er a rechedemiu el uase mla change a temel el mo next week. Sulang. Ia, sulang e Delegate a Sonsorol, e de nguu a ulaol el msa adopt a highway chairman. Ka bong e Delegate Imeliik. Mesaul e Mister Speaker, er a techall me tia el assignment er kau er a adopt a highway program el mer a Delegate er a Imeliik. Ng di kedeb, ka di soak el mo share a information el kiliuii er a sel Focus Taiwan newspaper er a elii. E kid a medengei el uase tia el tekingel a travel bubble a kmal mle successful er a kot el flight el mla er ngii a dart el chad. Sel leadership meeting e kede mlo medengei aike kid el information. Ng di ng kora uleldengeleng el mo 13, e mo 13, e sel flight er a uriul a mlo 51. Ak mengoiu er tia kid el simbung er a Taiwan er a elii. E ng uase sel flight, next el schedule el Taiwan bubble flight er a 17th a mo diak el mei, le up till yesterday, e te di teru passengers el booked for this flight. Dirrek el ngar er ngii a melekingel a kabelment er a Taiwan el mengedecheduch er tia el newspaper el uase ng diak el cheral tia el skoki me a lechub e ngii di el ngera el Belau a uchul. Ng di ngar er ngii a sesei el restrictions er tirke el returning passengers el mo er a Taiwan el telkib el kora ouid. Ngar er ngii a eim el klebesei el kirir el kora ua el self quarantine. Diak el sebechir el mo teloi er a rechad el ngar er a buai, e a uriul er sei e ng dirrek el ngar er ngii a 9 more days el dirrek el di restricted movement. E monitor a tekingir er a health me a rokui el tekoi. E a osisiu el taem e ng kirir el report el mo er a government a bek el sils er tir. Ngak a kmlo er a kmilsa techang. Me ng uaisei kid, ng di tia el article a meketeklii el uasei a ikel appropriate agencies er a government er a Taiwan a already mengedecheduch a proposals el mo sebechel ease aika kid el kora oberaod el teletelel a omerolir a rechad el ngar er a chelsel tia kid el bubble. Me ng sebechel a mo ungil besur a di mereched el taem. I know e se kuk a tekingel a executive branch me a daitorio er tia el beluu el mengedecheduch er ngii. Di kede kora di ngar er a omelatk el kirel aika el discussions me ng sebechel melemolem aika kid el flights er a Taiwan bubble. Ng dirrek el kunguiu er tia el article e ng ouchais el uasei a se er a lomuchel er tiang a chelsel a 332 el passengers, medical referral and others el ngar er tia el bubble el mla mei er a Belau el lmuut el mong, e ng dirkak a ta er tir el test el negative. I mean, test el positive. Mo subes. A rokui el chad el mla mei er a Belau a mong a negative a sel PCR test er tir, ng diak a di chimo er tir el mla nguu a COVID er a chelsel a skoki me a lechub e ng Belau me a lechub e ng beluu er a Taiwan. Ika kid e, Mister Speaker, e kmal mesaul er a techall el sebechel a chairman er a Tourism and Aviation el kuk di share aika el sesei el omenguiuek. E di kdechelii el uasei tirke el chad el dulu meeting er tir el obengterir el chad er a Ministry of State, a Vice President Uduch Sengebau, me a Director Jeffrey Antol. A mlo ngar er ngii a techellam el cheldecheduch er a tulumekedong er ngak er a elii, e di sorir a kuchais el uasei aike el rokui el amendments el oble propose a redelegates el ngar sel consultation el obengterir a bla losiseb. Aike el mla er a delegate Madam Kanai el kirel a state, me a mla er a floor leader Kanai, e ng di te ouchais el uasei ng dirrek el somam el meskemiu a techall el di kemiu el formulate aike kid, me aike el medechel, me aike el kuk mle suggestions er a delegate Otobed me a speaker, a di ungil besur er tir a deluches a mekekedeb el insertions, e di dodurokl el mo er tir me lsebecherel el mera el ngar er ngii a chimal a House of Delegates er tia el consultations el obengkel a Olbiil er a Kelulau. Me ng mesaul er a techall e Speaker. Sulang, sulang e delegate er a Imeliik. E ng di a kumdasu e kede mla mo kodebengii a miscellaneous me ng di tirka kid kuk teru el ngar tiang a miscellaneous e. A dang ngar er ngii a kmal kirel ngar er ngii a miscellaneous er ngii. O, a lsekum ng diak e floor leader me bo de subject to call e. So move el recess er tia el session er kid, subject to call of the chair. Sei kid a motion e bo recess er tia el blai, el subject to call of the chair. Tirke el kongei me bo el uaisei el dechoi. Omtok. Tia el mla mo uaisei. No.